vida que tengo, quiero vivir con mejores. Pero el cansancio, miedo y hambre no son buenas sensaciones. No son buenos compañeros, ni ayudan a la actuación. Como tampoco acompañan el timbre o la vibración de esos vuestros aparatos que os tienen ¡obnubilados! Hallar fuera del bien centro y reposo. Mostrarse alegre, triste, humilde, altivo. Enojado, valiente, fugitivo. Satisfecho, ofendido, receloso. Huir el rostro al claro desengaño. Beber veneno por licor suave. Olvidar el provecho. Amar el daño. Creer que un cielo en un infierno cabe. Dar la vida y el alma a un desengaño. Esto es teatro. Quien lo probó, lo sabe. Pues señora, yo he llegado. Perdido. Yo así no puedo. ¡Ay! Tú no, tú no, tú no. Tú sí. Según la guía de buenas prácticas impulsadas por el INAEM con la participación de Access AEOS, Red es música faetera, PCP clásica, Pachea, Ópera 21, Red de Teatros Alternativos, Red Española de Teatros, Circuitos, Festivales Alternativos y de Titularidad Pública, Unión de Actores y Actrices, UPAC y EXMO AICHO de la ciudad de Villanueva de la Vera. Y su concejal de Cultura, Hipólito, hemos de evitar todo contacto con agentes externos de la compañía. Así denominada unidad familiar. Sin mí, sin vos y sin Dios. Sin Dios por lo que os deseo. Sin mí porque estoy sin vos. Sin vos porque no os poseo. Y por si no lo entendéis, haré sobre estas razones un discurso en que podréis conocer de mis pasiones la culpa que vos tenéis. Aunque dicen que el no ser es, señora, el mayor mal, tal por vos me vengo a ver, que para no verme tal quisiera dejar de ser. En tantos males me empleo, después que mi ser perdí. Y aunque no verme deseo, para ver si soy quien fui, en fin, señora, me veo. A decir que soy quien soy, tal estoy que no me atrevo. Y por tales pasos voy, que aún no me acuerdo que debo a Dios la vida que os doy. Culpa tenemos los dos del no ser que soy ahora, pues olvidado por vos de mí mismo estoy, señora, sin mí, sin vos y sin Dios. Sin vos, porque no os poseo. ¡Ay, cómo me gusta mi cuña de lobo! ¡Quita, bicho! ¡Ay, un aplauso para Francesco! ¡Fabricio! No he visto hombre más simple.